بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في هذه السلسلة جديدة اللي هي سؤال جواب. غادي في كل شريط غادي نقدم السؤال وغادي نقدم الجواب ديالو. بالنسبة لهاد لي كيستيون هما مأخوذين من امتحانات جهوية خاصة بالثالثة إعدادي. إذن هذا الشريط غيستافدوا منه لي زيليف اللي بغا يدوزو لي زيكزامان ديال تخوازيام اني، وغيستافدوا منه لي زيليف اللي غادي يقراو في تخوازيام اني. Alors بالنسبة la première question, comment résoudre une équation? Alors comment résoudre une équation؟ كتلقاو هاد لا كيستيون وممكن تلقاوها هو اول سؤال في الامتحان اللي غادي تدوزو. résoudre l'équation suivante ou bien résoudre les équations. الا كاينين deux équations، الا كاين وحده غيقول لك résoudre l'équation suivante. Alors la première question, résoudre les équations suivantes. Alors la première c'est 2x moins 3 égale x sur 2 plus 6. La deuxième, 2x moins 7 égale 2 facteur x moins 3 plus x. إذا بالنسبة لهذا السؤال فخصنا نشوفو كيفاش خصنا نجاوبو على هاد لي دو زيكواسيون. Alors بالنسبة l'équation c'est plus simple pour résoudre une équation. إما كتكون équation plus simple يعني بحال ax est égal à b، on écrit directement x égale b sur a si a différente à 0. ou bien كيكونوا فيها لي فراكسيون وكنديروا réduire au même dénominateur، كنوحدوا المقام وكنديروا les inconnus dans un membre et les nombres dans l'autre membre. ولا كتكون تيكون لي parenthèses وخصنا نديروا le développement، ولا تكون équation de deuxième degré وخصنا نديرو la factorisation، ولا كتكون comme ax plus b facteur x cx plus d égale 0، c'est-à-dire que واحد فيهم كيساوي 0. alors حنا ما عندناش هذاك، عندنا واحد دو ايكواسيون اللي قدامنا دابا نتوما كتشوفوا فيهم. لا بروميير ايكواسيون وشوفوا معايا كيفاش غادي نجاوبوا عليهم. اذا قبل الشروع في الجواب فمزيان تخوضوا واحد الورقه واحد ستيلو وتجاوبوا عليهم بجوج، ما غاديش يدوي لكم حتى 2 مينيت. يعني الاولى تقدر تصاوبها في 30 سكوند والثانيه في شي 20 سكوند ولا 10 سكوند à peu près parce que c'est plus simple. ومن بعد غادي تشوف لا ريبونس وغادي تدير لا كومباريزون وصحح لراسك وشوف راه عندهم ممكن تلقى هنايا دابا 1,5 كل ايكواسيون عطوها 0,75 ولا الاولى عطوها 1 والثانيه عطوها 0,5. alors ça dépend. alors on passe à la réponse. la première, on a 2x moins 3 égale x sur 2 plus 6. اذا غادي نديرو لي زانكوني في واحد لو مومبر، هذيك x sur 2 غادي نجيبوها للطرف الاول وديك moins 3 غادي نديوها للوتر كوتي. اذا x sur 2 الا جبنا لها جا تولي moins x sur 2 و moins 3 الا دينا لوتر كوتي غادي تولي plus 3. alors on écrit comme ça. après on réduit au même dénominateur. عندنا 2x sur 1 وعندنا x sur 2. اذا le dénominateur commun c'est 2. alors on multiplie 2 par 2x, c'est 4x moins x sur 2. alors comme ça, c'est-à-dire que 4x moins x sur 2 égale 9. 6 plus 3 c'est 9. maintenant
On peut mettre alors في les équations كتعرفوا بان الا كانت l'addition وحولناها لوطخ كوتي كتولي soustraction وإلا كانت soustraction كتولي addition. إلا كانت multiplication كتصبح division وإلا كانت division كتولي multiplication. Alors عندنا 4x moins x égale 3x divisé par 2. هذيك divisé par 2 إلا بغينا ندوها l'autre côté غادي تولي fois 2. إذا غادي تولي 2 fois 9. Alors 2 fois 9 est égal 18. Alors on peut écrire directement 3x est égal 18. Après, x est égal 18 sur 3 est égal 6. Alors, on écrit la phrase suivante, donc la solution de cette équation est 6. Ça y est. On passe à le suivant, 2x moins 7 est égal 2 facteur x moins 3 plus x. Alors, on fait la première chose, c'est le développement. Avec 2 facteur x moins 3, alors, on va dire 2x moins 7, 2 fois x et 2x, 2 fois 3 c'est 6, alors plus x. Après, on va dire les inconnus, le premier membre, ou les nombres dans le deuxième membre. Alors, 2x moins x est égal moins 6 plus 7, parce qu'on a moins 7, on va dire plus 7. Après, on peut simplifier par 2x moins 2x. Le reste c'est moins x est égal moins 6 plus 7 c'est 1. Alors x est égal moins 1 parce que moins x est égal à 1, c'est-à-dire que c'est équivaut que x est égal moins 1. Alors la solution de cette équation est moins 1. Alors ça c'est les deux équations. هذا الجواب ديال السؤال الأول في هذا الشريط الأول من هذه السلسلة. نتمنى لكم التوفيق والنجاح وإلى الشريط المقبل إن شاء الله. دمتم سعداء وأوفياء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.